pabuahot at danilas ni Rohanami. Inong balas ni Roha di Habib Marhite bilang-bilang naong manguli anak nami nung arapak no kami dison reading do parumain nami. Marhite ni parmusik nami ya sa tumanggiat di tanihot tuan pangiduan nami. Anak do parumain nami asang giat anak na burju do paniaran na burju to katik kinamanghihuton. Marhite las ni Roha namin nung disok kami nasa suhuton. Naing mangidohon tuhamuna parmusik nami. Asa takasan no paluhamuna uning-uning amune. So kanima to paduhan nami parjolo. Bain madihan dekat mula-mula las padu mamato korak soba. Dos marhat tarisi ate amang parmusik nami gawe nami gawe nang talakon nami mabona suhuton marhitelas ni Rohan nami matutu baik magodang nagagak si totoran nami laho madzalang panyaran nami doa
besok kami pergi muna buru bere ibe bere satu kopo koparan yo kita rajai si baik tua Ya, dosi nagpali boro. dos madu ni buru Boro siya diyan may soto. takas waktu itu tulang songonero di hatang torok inna dakana torok ratinna torok pamu rajai hulu nami torok hami mise akka buru muna Ngoli ate masih maju turuhan itu hatta bolo hami tulang pargele muna banggero hami di puwata opui popara di sebaik dua torok maribur ita di desa Nawanon selani raja nami di loto sadarion imari nanam majalo pasu-pasu pandonga saribion ima tulang nami lukna tulang nami sebagai suatu hatta senari rohami pargele muna songon na manupahi alay raja nabi tersedia benon namun terpatu pahami na tubuh nami pos roh muna tulang kubo kami dompet do tas na baliga alay mo na bitok susuadian don isi ni dompet do tasi las marohani na tulangi Ngoli ate songon iba raja na tulang Sambil bertengkar, jangan melambai lembut menari-nari, bagaikan terkulai gadis Melayu dengan tokoh adat, seluruh tobat dengan goyang deri, aduh seksinya saya, aduh gadisnya saya, badan muda bergoyang-goyang.
parjulo sahadi dihamuna apara dinami dumi menang dihita sa luhukna na maghamarangi di namar dongat tubuh dumi ma tuhamuna sa luhukna ng akaburo nami lain nami iwoto nami saha waro di pohon nami akabapa akaino akaupung akang disudi mahita sa luhukna di paparan do puta si baik tua nung atung lasrohan nami ima dinamadjako dinamadjalo di haroro muna parjulo sahali hujako kami may di bagasan dami do di bagasan las ni roha nasihat Tuhan ini marhiteima akapa akapung inong lain itu sahak ro di popuna sudi mahita sa luhukna di paparan do puta si baik tua tak kawan sok kami akan nadinggan akan nauli Tuhan muna kabapa dumulungan dihita di paparan do puta si baik tua bersama tong rohan yang mata di bata jadi tampil matong dihita akan selas na ruwat akan namang ihu dileod dihita hay paso jumulo dileod dihita nang sada ni roha tu akan namang ihuton sok ni major tadi dihita sa luhuk na dua para puta dia akan namang hamarangi asa dohono mahatami na batuay dihita asaan niya matong pagawi na tinatawad tungarik taro gawi ala nunga tung takas cita marsi paulo loan langsung ni manang dihamuna boro namin lae aka ito sudi mahamu sa rodi pohon namin dia muna nung atong lasahan namin hay patong donon namin ma taningot daron mo sa lokon niya kana batuy bago do na marhalto do ang na marrobial oras mahami naman talo sa luna kahula-hula muna sa maglibakan na matong dihamuna kamunguron namin dito pertanian matok kami to mataribata tuak ka rin na mangiho sa ilang kita betuhat tamatong dihamuna sa luhuk na pamuron namin sa araw di pohon namin di hahorason ni hajol maon di gawian niya kananiula sinur ng akapapana tutabara na akarejeki di akatuli pacarian dihamuna sa luhuk na akamuron namin asawi mo sa ito akaraman uton boy hita lubi sinod di akaslas rata di paparan ni oputa si paitua mula tong siyong lipi hata mo lihat rong kami tuhamuna pamuron namin tuhat tamatong namamaswat hita sa luhuk na asa rohono mahata ni nabatway asa bagok menabarhanto dulot do namarubyo ora sa mahawi ko na suhut na madalo sa kita sa luhuk na di para na puta si pait tua say marlibagan na matong dihamuna sa luhuk na akka na mga yon sino po ti mahawi pinamadalo akka silas ni rohan na siya kamuna do katubo namin do maranggi o para niyo po namin si pait tua nung atong tirtirhan niyo sa mga do akamang boro namin na boro namin iboto namin lain namin pahop po namin si matuan iboro suwak-soni man ang libor na matuan namin si agian asa sikopan namin loon namin di ba sa sikop para musik namin didok na tua-tua di baligi do hutan lubang batiyo di parabak do ang godolo panatapan pain ba di hami godak si tiyo-tiyo laos padumudagang matugodak dihamu amang boro namin maulan tala-tala marnatapak do kami sa luhuk na horong ni hula-hula muna di son siyan na matua sa ito na poso maulan tala-tala digong ko do jojo muna takas sumuno kami ala dong do di patupahamu sa siribu-riburon ala ni lek kamu ada pertikian asa hupat ke kami sa tok kinatek mang buru maulan mau lihat tema semua ni mapar musik nami Gabi ang gabi. nung marnatapak kami sa luhuk na hula-hula ni mang buru nami yon Gabi. las rohan namin di kukudo jojo na siya marhite di pamaso-maso ni bere do buru namin marhite di las rohan namin aladong do di sonha di salu na marnatapak di buwan akay natasori pada boras pir adorang sa ulitok kami asa jumulo majo amang baik damang magodang mula-mula las panggul rumah tunggodang soba Gabi, gabi. di bere do boru nami masite ulat tali baga senaryon alani nek mangalia mahami sa luhuk na tulang muna doon ako pumuna sa luhuk na korong ni hula-hula di son alani bolo pe dilihat nami anu pasat kami di pasat akay nata kana tulang muna boras pir lasma roha muna atake Mau lihat di mul ma di bere nami
Ala ni para musik nani benda mang ma musik gudang lihat di Las Pisau. amang buru nami keluarga besar Sibarani Mau lihat cerita nami. lumubi ma diberi ng buru oleh siyan hami tulangmu nang songon yang ka bapamu inongmu patahat Tuhan muna dua perjulu selamat berbahagia ma diberi nami do buru nami Ini mah cucu. doain pe bilas di rohamu digukudu jujur muna las rohanani nang hipas hami sa luhut na saha tu pugunya lamang munaon ima nama buah boras pir dinang hupasat kami tuhamuna amang burunani las marohani mang burunami sa luhuna mau pitung soal ngondi soal dia na buhay tarbatupan ni hami hula-hula muna doon nani mason hatan itu tua asa pirma pokki baul-baul pasalongan pirma ton di muna sa luhuna raja ni mang burunami luju-luju akka pangomoan Ini mah tutura asa doon nana son hatan ini boras piri tinatino pa may gulag masopuna tung soni pinabutar patupa siya na hami
tulang muna tarsingok moraspir amat tadi batama na mangguhi pasu-pasuna. Songon siang hari tulang narubuk muna beternaho ba songon dia nak kani aka boros pipi aka minasa yang tenata asa songon hatan sidu dua mah asa piru mah poki daun pasaloman piru mah kau dimula dulu malang pasamotan songon ini mah siang hari tulang narubuk beternaho mulai san hula-hula na poso sahat tutulang na nagturun barakop raja ngadal hutang yo kami jala hubigi kami dok raja nami lunga tung takas di patah tamu kahatan lauli kata nadigga tuhami para kanlema muna asimat tong rohani di bata sahat manauli sahat manadingga tuhami takas tu hubigi kami lunga tung dodor di baik kamu songon nomor suan sir songon nama nebul dia kahatan lauli dia kahata pasu napi nasahat muna tuhami asimat tong rohani di bata tuakkan namang yuton tabba malas ni rohani kami tabang nagagang duhur di hamuna raja dulu yang seluruhnya ima dopat dohan nama tarigot di narohakku alani hinadenggan hinauli ni haroromu amat dotok kami beak karaja ni hula-hula Roma kami pasahaton sobanami ale dohon lain perjulu tak sudah purung nang sosakot jadi palia tak sudah uhum jalomu sak kami pargai lang muna nangpian no pabayan namin na sesadia alani Radhi marhamuna raja nami lamazal ni haroronam Gabi dalam horas memang baru. Semua ni mahita horok di hula-hula. Tapi pada gama pertama-tama. Martangi yang mahami to amat tadi bata. Tujuh lo anon. Marhitihon las ni rohat taon. Say martabatab bapadihamu akka pasu-pasu di Tuhan. Marhitihon gabi yak kanemiula sinur akka papahanan. Horas ma nakbiak ka hajalong maot. Donon namin masok hatan itu na madokon. Bagot na marhalton dulu na marubian. Horas mahami na manjalo sa luna sompa ni nuna. Lumumi mamultiyo. Tuhan tadi batama na mangguhi pasu-pasuna. At kamang baru na basa. Tutu hami pelas dorohan nami. Dinaroha mo matapatok kami horang ni hula-hula muna. Asa nuain pe. Siyan hami hula-hula muna. Lumuwi makatulang muna. Dilay nami do iboto nami. Lumuwi man ang dibere nami. At ka lay ito bire. Nang boro nami pe. Las maroha muna. Maulutong songon diya pe nung haroro nami. Songon nalaw
pasahaton las ni Ronay marhiti pol tuhamu sutung manarita diak kabada do ak kapartod diyon. Sung soni ma dihamak ka na marhamaranggi di keluarga besar Cibarani akka layak ka amang buru. Maulo betu holon lay do iboto namin ang bere namin nabuhi hasahatan yak kaparsaulian las ni Roha sutung pola manarita kabada to diak kaleket. Sada maroha mo na diak ka salu na amang buru namin.
mo. Siya kami dong mo na dua-dua na anong isidang aron. Amang pati namin. Ataw pa sa tamis do namin o. Harbuepin, doho sa tutan ni sarikat. Bay naman, musik ako pa to siya. Bay, langsung sa pasasa to. Bay na bang musik na? Di baga sa partikyanon nung Radi Hamidison, horong ni hula-hula muna ang baro. Rap dot hula-hula namin sa luho na siya na matua sa hatu na bosok. Jadi akang baro. Yang ka alu-alu na uliol, alu-alu na ringgan. Alu-alu ni Panzuluma ng alu-alu ni Pantubi. Jadi ang penuano nga Radi Hamid akang baro. Sa luho na horong ni hula-hula muna. Ima di ulaw las niroha ima di namadzalo pasu-pasu baru nami paruan mo hela mo anak nami siya bangas tungan ni huliat tay jadi tak kasumatutu di baga sa seryon nung ada ni Hamidison sa lulu na do na do ni uta ko parbalok do ya kabaradatan na hudak kami mula na ringgan atau ang parmasin namin baik balik kami mula-mula na ringgan do mula-mula nauli gabi. Jadi apa yang perpasi kami? Asa mga liat kami. Ima dinalaho pa sa Boraspir. To amang baro nami di baga sa Tikyon. Akang baro asa mga radi hamuna jumulo pa pa sa tan Boraspir. Tujulo mo. Alay sa pilmahami. Upang iluhami ko dang liat. Las mga radi hamuna ang baro ate. Sadya marawat tali hamuna dyan hula-hula namin sa luhuna. Hula sa mga Boraspir ate. Ihamang kamang baro namin ang Jadi amang perpasi namin. Asa binuha na tanaw liat, binayad to atas ibigay paso. Sumoro kami hula-hula mga liat, uruk mga sumaso, laos pasahat to Boraspir. Pwede mong manaw patuso.
saat tadi tulas maroh ni akaw kambor nami asa hatan si dua maroh nami titi mana tino pag gurang boss sapuna o tik so sa di na boss apa saat tami hatan ni boros pinang boro sa duhat taman tong di hamuna na manggohi paso na Iya tuh. buka saat tami ma tuh hamuna hula-hula nami sabada Jala tahalasum na di bagasat sa daryon. Dilas mirohan nami di buwan na ikat do ima songon harbuepin. Harbuepin na ubak kami amang baru ngatan ya harbuepiri ima otik harbuepin na buta pasat tami halas wa kamuma. Nagabi si butong-butok kaduan hata balita panet do iutan nami amang baru dah. Mau datang aja. Mga bororo tu jaya buat ya panen mo ay. Orang sikot dulu hamil kau tu jaya bu. Oh jadi sondo nama akan ada tuan nama dok. Asa firma poki bahul mapasalongan. Firma tau dini bebereku bawa boru terlalu mobil mahamu di toga si tua. Asa lucu manang dia kapang omongan. Betul Sebenarnya yang baru. Mau datang aja lagi. Ikaw po di Joni imang baru nabi sa sipir. Isondo habiro berkata berima. Pulang darogodo hula-hula ng marhamarang. Dilas nirohan namin paghitin na ng ito kata na bertuli bata. Dinong kami ng boros spiriton. Asa daw ng basong dito na ito tuwa. Pero kapag ibahol pa sa laban. Piir ba daw dinihang baru namin sa luhod na jujud ka lang nagkabangawan. Iya tuh aja lagi. Puti mahada sa kalitan ng maliate. Kajuluan sok sawani ng tulang muna na siyan tanokaro. Disundo kami rapak di kami do boras sipirlitot ni boras siridur iman di permudi ni pahupunamyo. Pertanyaan kami tumutuhan asang giat rumah natangga na ringgaron naulo mangihut naulo pangihutang mo tujuan nyaryo doon ang mahamatan na tua-tua pirpoki bahubal persalongan bir matod din nga hamuna taglupo may penganten lucu-lucu mah nangakapangomongan sama lima siyan kami Kerja namin takas na hujalo kami. Lima boras pinang binwa muna. Tu kami pargeling muna. Sidonon nami ak kerja nami. Lasma rohani badan nami tutu. Lasma rohani to dinami. Majalo harbo ipir nang pinasahak na tu kami. Kuhala sok kami main. Di kami hasuhuton papan. Hata panggohinay mahulog ko kami ak kerja nami. Bago do namar halto dulu namar robian. Horas mahami pargaling muna na madalo boras pir do akata pasu. Marlibat ganda matotong di hamuna raja ni hula-hula nami salu. Bago do. Horas mambor. Jadi songon ima ngatung takas na kuberek kami ngatung luja hamu. Marpangi gua mahami ak kerja nami pargaling muna. Roma hami laho marsoba to hamu. Tuhut laos pasahat tumbual tiyo. Alay dohonon nami parjulu. Molo tu kurangan non. Di haroro nami diberek kamu keraja ni hula-hula nami saluhna. Marpangi dua kami. Tung maklumi hamu malas maroham madalo di haroro nami. So ngani macoba dohan nami hoilek nami tu hamu ngadaja ni hula-hula. mau lihat yang baru ope Sedia baru.